Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaangc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim tov jienv mingh oc. Zorqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic dauh dauh oc. Yie se Jiem En. Ih hnoi maaih ziangh hoc longx haic duqv daaih njaaux Ging-Sou yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih, bun mbuo yietc zungv zuangx Iu-Mienh muoz-doic, ong-gux, gorx-youz, dorc-nziex, duqv maaih qangx muangx Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv, tengx jienv corngh naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv, bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv caux siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou se maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh, yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac, yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh daaih aqv. Yie ganh yaac sienx gorngv Ging-Sou nyei waac se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv meih nyei maengc, bun meih maaih lamh hnamv yaac maaih yietc liuz nyei maengc. Se gorngv meih sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, Tin-Hungh yaac oix korv-lienh meih nyei maengc oc. Ih hnoi mbuo daaih taux Matv^taai Sou da'yietv zaang 16 mingh taux 25 yiemc orqc. Yiem 16 yiemc gorngv, Yaakopv zoux Yosepv nyei die, Yosepv se Maa^li^yaa nyei nqox, Maa^li^yaa zoux Yesu nyei maa, Yesu dongh mienh heuc Giduc wuov dauh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se fiev ganh nyungc deix za'eix orqc. Jiex daaih mbuo buatc fiev se gorngv taux douh zong yietc dauh benx yietc dauh nyei die. Gorngv jienv daaih orqc taux 16 yiemc, Yaakopv zoux Yosepv nyei die. Meih hnamv daaih aengx oix zuqc hnangv naaiv borqv jienv mingh fai hnangv naaiv fiev jienv mingh gorngv Yosepv se zoux Yesu nyei die, zeiz nyei fai? Mv baac maiv zeiz hnangv naaic, zeiz nyei saah? Se gorngv mbuo mangc zaqc longx nor, mbuo buatc gorngv daaux nzuonx Ging-Sou fiev gorngv, gorngv Yaakopv zoux Yosepv nyei die liuz, Yosepv se hnangv nor, Maa^li^yaa nyei nqox, Maa^li^yaa zoux Yesu nyei maa. Matv^taai fiev ganh nyungc deix, mv duqv fiev gorngv Yosepv se zoux Yesu nyei die. Yesu se dongh mienh heuc Giduc wuov dauh. Matv^taai za'gengh fiev duqv zien gorngv Yosepv se maiv zeiz benx Yesu nyei die. Maiv gunv ninh benx Maa^li^yaa nyei nqox, ninh maiv zeiz Yesu nyei die. Weic haaix diuc hnangv naaiv nor? Matv^taai oix porv mengh bun mbuo hiuv duqv, yaac oix bun mbuo duqv buatc hnangv naaiv cuotv daaih doix nzengc Ging-Sou loz-ngaengc waac fiev nyei, bun mbuo hiuv gorngv nyungc-nyungc dongh cuotv daaih doix Ging-Sou nyei waac. Yesu Giduc cuotv seix yiem maiv nziaauc jiex dorn nyei sieqv. Lugaa fiev naaiv buonv Lugaa Sou. Lugaa se benx Janx-Gikc nyei ndie-sai. Yiem ninh nyei kuv fienx sou ninh duqv gorngv taux cuotv seix camv. I buonv kuv fienx sou dongh gorngv taux Ziouv Yesu cuotv seix yiem maiv nziaauc jiex dorn nyei sieqv. Yosepv maiv zeiz Ziouv nyei die. Mv baac Maa^li^yaa hnangv nor yaac maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv bun Yosepv. Ziouv Yesu yaac maiv zeiz maiv maaih diex maac fai benx guh hanh dorn fai guh hanh nyei fu'jueiv. Naaiv se benx siang-jauv siang-za'eix, dongh gorngv taux m'sieqv dorn beu fai weic m'jangc dorn Yiem Ye^le^mi 31 zaang 22 duqv hnangv naaic gorngv, Yie maiv haih laanh jienv mienh nyei sienx fim, fai gorngv bun mienh maiv dungx hnangv haaix sienx. Maiv haih laanh mienh maiv sienx Yesu cuotv seix yiem maiv nziaauc jiez dorn nyei sieqv. Mbuo dauh dauh mienh maaih leiz sienx haaix nyungc, mv baac yie maiv buatc caux i nyungc. Yie maiv buatc caux gorngv mienh gorngv fai zunh doz nyei mienh maiv horpc zuqc zipv Yesu cuotv seix yiem maiv nziaauc jiez dorn nyei sieqv, aengx caux maiv zipv dongh mienh njaaux gorngv Ging-Sou maiv duqv njaaux taux Yesu cuotv seix yiem maiv nziaauc jiez dorn nyei sieqv. Weic naaiv, naaiv deix i nyungc longc jienv haic bun taux mbuo yietc zungv Giduc mienh. Dongh Yesu cuotv seix yiem maiv nziaauc jiez dorn nyei sieqv, naaiv benx gorn-ndoqv. Ziouv Yesu ganh nyei jauv-louc hnangv naaiv fiev longc jienv nyei dongh taux gorngv taux Yesu cuotv seix nyei jauv yiem maiv nziaauc jiez dorn nyei sieqv. Se gorngv meih maiv sienx naaiv deix jauv nor, hnangv haaix nor, meih yaac maiv maaih zorng-zengx. Mbuo yaac maiv maaih zorng-zengx, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu se cing-nzengc, zeiz nyei saah? Weic naaiv mbuo zuqc bieqc hnyouv taux naaiv deix jauv. Se gorngv mbuo hnamv taux naaiv baamh gen camv hnyangx jiex daaih, loz-hnoi mbuo mienh maiv haih mingh taux hlaax yiem nyei dorngx orqc. Mv baac ih zanc hnangv nor, maaih mienh maaih cong-mengh haih duqv mingh taux hlaax, mingh caaiv jiex hlaax liuz nzuonx daaih bun mbuo duqv hiuv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mienh yaac bangc Tin-Hungh zeix daaih nyei leiz. Tin-Hungh ganh zeix naaiv lungh ndiev nyei nyungc-nyungc. Tin-Hungh maaih leiz oix longc fai maiv longc lungh ndiev nyei leiz weic zoux ei Ziouv nyei za'eix. Ging-Sou naaiv deix waac za'gengh fiev duqv mengh yaac fiev duqv zien haic gorngv Ziouv Yesu Giduc cuotv seix yiem maiv nziaauc jiez dorn nyei sieqv. Meih hnangv naaic sienx nyei fai? Hnamv nyei mienh muoz-doic, yiem 17 yiemc aengx porv mengh taux naaiv deix douc zong nyei jauv. 17 gorngv, Hnangv naaic, yiem Apc^laa^ham mingh taux Ndaawitv Hungh nyei 14 doic, aengx yiem Ndaawitv Hungh mingh taux I^saa^laa^en Mienh zuqc guaatv mingh Mbaa^mbi^lon Deic-Bung maaih 14 doic, aengx yiem zuqc guaatv mingh nyei ziangh hoc taux Giduc cuotv seix wuov zanc maaih 14 doic. Matv^taai duqv bun mbuo bieqc hnyouv fai bun nqoi douc zong yiem loz-ngaengc waac benx yietc guanh yietc guanh nyei, weic bun mbuo haih hungh hec bieqc hnyouv yaac mengh baeqc taux douc zong nyei jauv. Mbuo hiuv duqv loz-ngaengc waac nyei Ging-Sou jiez gorn yiem Apc^laa^ham mingh taux Ndaawitv benx yietc kang. Liuz yiem Ndaawitv mingh taux I^saa^laa^en Mienh zuqc guaatv mingh Mbaa^mbi^lon Deic-Bung benx yietc kang. Aengx taux yietc kang da'faam se dongh yiem zuqc guaatv mingh nyei ziangh hoc taux Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc, naaiv se benx yietc kang. Mv baac Matv^taai simv nqoi douc zong nyei mbuox dauh baav weic gaux 14 doic mienh, longc taux 14 doic mienh, yiem yietc kang mingh taux yietc kang buangv 14 doic. Weic haaix diuc ninh hnangv naaiv nor zoux? Buatc hnangv 14 doic mienh se benx i gouv nyei siec gouv, biux mengh taux naaiv norm douc zong se zien nyei. Matv^taai bun mbuo duqv buatc taux Yosepv maiv duqv benx Yesu nyei die. Ninh oix porv mengh bun mbuo hiuv duqv loz-ngaengc waac, yaac duqv gorngv taux mbuoqc horngh nyei cuotv seix. Ye^le^mi duqv gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh gorngv, Maiv ziepc zuoqv nyei sieqv aah! Meih oix mbungh mbienv taux haaix zanc? Weic zuqc Ziouv yiem lungh ndiev zoux cuotv yietc zungv ziangh-sic, se maaih m'sieqv dorn beu fai weih m'jangc dorn. Ye^le^mi 31, 22 yiemc. Naaiv maiv zeiz benx ba'tong nyei sic hnamv nyei mienh muoz-doic, yaac maiv zeiz hnangv yietc gau nor cuotv seix. Naaiv se benx mbuoqc horngh nyei sic. Yesu cuotv seix yiem maiv nziaauc jiez dorn nyei sieqv se benx hnangv siang-sic, benx mbuoqc horngh nyei sic, dongh Tin-Hungh ganh zoux cuotv daaih, yaac doix nzengc Ye^le^mi douc daaih nyei waac. Weic naaiv se benx mbuoqc horngh nyei sic benx siang-sic dongh Tin-Hungh lengc jeiv mbenc daaih bun mbuo mouz laanh mienh sienx kaux Ziouv Yesu, dongh cuotv seix yiem maiv nziaaux jiex Dorn nyei m'sieqv dorn. 18 yiemc, Yesu Giduc cuotv seix nyei jauv-louc se hnangv naaiv. Yesu nyei maa mbuox heuc Maa^li^yaa. Yosepv gorngv ziangh ninh mi'aqv, ninh mbuo maiv gaengh juangc dorngx bueix jiex. Mv baac Maa^li^yaa maaih sin aqv, se yiem hnangv Singx Lingh nyei qaqv daaih. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Matv^taai duqv mbuox mbuo gorngv Yesu Giduc cuotv seix nyei jauv-louc se hnangv naaiv. Maa^li^yaa se Yesu nyei maa. Yosepv gorngv ziangh ninh mi'aqv. Ninh mbuo maiv gaengh juangc dorngx bueix nyei ziangh hoc, mv baac Maa^li^yaa maaih sin se hnangv haaix nor? Se yiem Singx Lingh nyei qaqv daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv Ziouv Yesu cuotv seix se yiem Singx Lingh nyei qaqv daaih, mv zeiz yiem baamh mienh nyei buonv benx daaih. Naaiv se benx mbuoqc horngh nyei sic, dongh Tin-Hungh lengc jeiv zoux bun mbuo mengh baeqc taux Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ninh nyei nqox Yosepv se kuv mienh, yaac maiv oix bun Maa^li^yaa dorng zuangx zuqc nyaiv. Ninh ziouc yiem hnyouv hnamv oix beic ndiev tuix. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ei Mose nyei leiz-latc nor, lengc jeiv nyei gorngv taux naaiv deix jauv. Zoux dorngc yaac maiv maaih ziepc zuoqv nyei m'sieqv dorn oix zuqc hnangv longc la'bieiv zong taux daic. Naaiv se Mose nyei leiz. Naaiv se dingc zuiz hniev haic nyei leiz. Mv baac Yosepv se kuv mienh. Mbuo duqv hietv hnyouv taux Maa^li^yaa camv nyei. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ginv Maa^li^yaa daaih benx mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu nyei maa. Tin-Hungh se ginv duqv horpc nyei. Mv baac mbuo oix zuqc maiv dungx la'kuqv gorngv Tin-Hungh yaac ginv Yosepv. Maiv gunv ninh se mv duqv benx Yesu nyei die, mv baac Tin-Hungh ginv Yosepv fih hnangv nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo benx hnyouv beqv nyei mienh nor, mbuo ziouc zorqv la'bieiv zong Maa^li^yaa daic mingh lauh aqv, zeiz nyei fai? Weic zuqc maaih leiz, ei leiz-latc haih zong Maa^li^yaa daic duqv nyei. Mv baac Yosepv mv zeiz benx hnangv hnyouv beqv nyei mienh. Fai mbuo haih mingh gorngv mbuox zuangx mienh duqv hiuv taux naaiv deix jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Yosepv maiv zeiz hnangv naaic. Ninh se zoux kuv mienh, ninh se hnyouv suonc nyei mienh. Yosepv za'gengh hnamv haic Maa^li^yaa, yaac maiv oix dorng zuangx zuqc nyaiv, liuz maiv oix bun Maa^li^yaa dorng zuangx zuqc nyaiv. Ninh yaac maiv oix zoux hoic Maa^li^yaa. Maiv gunv Yosepv haiz Maa^li^yaa maiv duqv ziepc zuoqv fai maiv maaih ziepc zuoqv hnyouv bun ninh, mv baac ninh hiuv duqv gorngv naaiv se yiem Tin-Hungh daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo a'hneiv laengz zipv Tin-Hungh nyei za'eix nyei fai? Yiem 20 yiemc gorngv Yosepv yiem hnyouv hnangv naaiv nor hnamv. Maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh daaih mbox mbeix mbuox ninh, Ndaawitv nyei zeiv-fun Yosepv aah! Maiv dungx gamh nziex. Gunv longc Maa^li^yaa zoux meih nyei auv aqv oc. Ninh maaih jienv wuov norm sin se Singx Lingh bun ninh maaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, fin-mienh daaih mbox mbeix mbuox ninh weic zuqc bun ninh bieqc hnyouv naaiv deix jauv, naaiv deix sic cuotv daaih hnangv haaix cuotv daaih, weic tengx ninh yaac laanh jienv maiv bun ninh nzauh jiex ndaangc fai zoux cuotv waaic sic, fai mingh daix Maa^li^yaa, zoux hoic Maa^li^yaa. Weic naaiv fin-mienh ziouc mbox mbeix mbuox ninh. Yiem 21 yiemc gorngv ninh oix duqv dauh dorn. Meih oix zuqc tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Yesu, weic zuqc ninh oix njoux ninh nyei baeqc fingx leih ndutv ninh mbuo nyei zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Yesu maaih eix leiz se Njoux Ziouv. Ziouv maaih mbuox heuc Yesu weic zuqc ninh oix njoux ninh nyei baeqc fingx leih ndutv ninh mbuo nyei zuiz. Naaiv deix sic cuotv daaih weic bun doix nzengc zinh ndaangc Ziouv longc wuov dauh douc waac mienh gorngv nyei waac. Ninh gorngv, Matv^taai fiev bun I^saa^laa^en Mienh doqc yaac bun hiuv naaiv deix yietc zungv sic cuotv daaih, doix nzengc Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Ziouv Yesu cuotv seix daaih ei jienv douc waac mienh douc daaih yiem loz-ngaengc waac. Maaih mienh gorngv, maaih douc daaih nyei waac camv taux 300 nzunc, dongh gorngv taux Yesu daaih da'yietv nzunc cuotv daaih doix-diuh nzengc. Matv^taai ganh duqv gorngv taux loz-ngaengc waac gauh camv buo dauh fiev nyei kuv fienx sou se Maako, Lugaa caux Yo^han. Mv baac Matv^taai longc loz-ngaengc waac gauh camv jiex. Ninh fiev nyei jauv-louc ei jienv loz-ngaengc waac sou, weic zuqc ninh maiv zeiz fiev njoux Ziouv Yesu nyei maengc hnangv. Mv baac ninh bun mbuo hiuv duqv gorngv naaiv deix jauv-louc cuotv daaih doix nzengc douc waac mienh douc daaih nyei waac, bun cing gorngv Yesu nyei jauv-louc doix jienv Tin-Hungh dingc daaih, Tin-Hungh nyei za'eix bun Yesu cuotv seix daaih. Matv^taai yaac duqv gorngv taux yiem I^saa^yaa 4 zaang 14 yiemc, maaih dauh maiv nziaauc jiex dorn nyei sieqv oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn, ninh mbuo oix cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en, eix leiz se Tin-Hungh caux mbuo yiem. Yiem I^saa^yaa 7 zaang 14 yiemc gorngv taux maiv nziaauc jiex dorn nyei sieqv, ninh longc maiv bueix jiex dorn nyei sieqv. Yiem Hipv^lu waac, naaiv joux waac heuc An^maa. Maiv nziaauc jiex dorn fai maiv bueix jiex dorn nyei sieqv, Hipv^lu waac heuc An^maa. Ei jienv Gesenius naaiv dauh fin-saeng fiev nyei zieqv waac sou orqc, yiem Hipv^lu waac, ninh gorngv faan zaqc nor se gorngv taux maiv bueix jiex dorn nyei sieqv. An^naa nyei eix leiz se maiv bueix jiex dorn nyei sieqv. Mv baac ninh yaac hnangv nor gorngv aengx haih faan benx sieqv duqv nyei. Ninh hnangv naaiv nor gorngv se weic zuqc ninh maiv sienx mbuoqc horngh nyei sic. Weic naaiv maaih Ging-Sou dongh mienh siang-faan nyei fai mbuo maiv sienx mbuoqc horngh nyei jauv, faan nyei eix leiz faan An^maa gorngv taux m'sieqv dorn hnangv, maiv duqv faan gorngv maiv bueix jiex dorn nyei sieqv. Se gorngv hnangv naaic faan porv mengh se maiv horpc, maiv doix Ging-Sou nyei waac. Weic zuqc se gorngv mbuo kungx faan benx m'sieqv dorn hnangv nor, maiv haih doix Ging-Sou yaac mv zeiz ei Tin-Hungh nyei eix leiz. Weic zuqc Ziouv Yesu cuotv seix daaih cing-nzengc, maiv maaih zuiz. Weic naaiv Maa^li^yaa oix zuqc benx maiv nziaauc fai maiv bueix jiex dorn nyei sieqv, benx cing-nzengc nyei sieqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, bun mbuo nzuonx mingh mangc taux I^saa^yaa 7 zaang, dongh mbuo hoqc liuz nyei jauv, yaac duqv fiev taux naaiv deix jauv-louc. Naaiv se dongh Aa^hatc zoux hungh diex nyei ziangh hoc. Naaiv dauh Aa^hatc se orqv haic, guangc Tin-Hungh, waaic haic nyei hungh diex. Cingx daaih I^saa^yaa douc Tin-Hungh nyei waac bun ninh, mv baac ninh hnangv maiv muangx. Ziouv aengx gorngv mbuox Aa^hatc, Meih oix zuqc tov Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, bun norm jangx-hoc maiv gunv yiem ndo taux yiemh gen fai hlang taux gu'nguaaic lungh. Mv baac Aa^hatc gorngv hnangv nor, Yie maiv tov aqv. Yie yaac maiv seix Ziouv. Ziouv paaiv I^saa^yaa mingh buangh Aa^hatc weic jiu Ziouv nyei waac bun ninh. Tin-Hungh oix tengx ninh, bun ninh hiuv duqv, fai bun ninh duqv hingh, mv baac ninh maiv sienx. I^saa^yaa ziouc gorngv mbuox ninh, Tin-Hungh oix bun jangx-hoc weic ceix ninh nyei sienx fim. Mv baac Aa^hatc gorngv hnangv nor, Yie maiv tov Tin-Hungh nyei jangx-hoc. Liuz I^saa^yaa ziouc mbuox ninh, Tin-Hungh ganh oix bun norm jangx-hoc. Maiv gunv ninh oix duqv fai maiv oix duqv, naaiv norm jangx-hoc maiv zeiz weic ninh ganh, mv baac weic Ndaawitv nyei yietc zungv zeiv-fun. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv norm jangx-hoc se longc jienv, se maaih dauh maiv nziaauc jiex dorn nyei sieqv, maaih norm sin yungz duqv dauh dorn, aengx tengx ninh cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. I^saa^yaa 7 zaang 14 yiemc gorngv hnangv naaic oc. Naaiv za'gengh zien haic nyei sic. Se gorngv mbuo kungx gorngv taux m'sieqv dorn hnangv nor, ziouc maiv haih benx jangx-hoc bun Aa^hatc. Ndaawitv nyei zeiv-fun maiv gunv haaix dauh yaac baac maiv bueix jiex dorn nyei sieqv oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn. Naaiv se benx jangx-hoc. Naaiv se benx mbuoqc horngh nyei sic dongh Tin-Hungh oix biux mengh bun lungh ndiev mienh duqv buatc yaac hiuv taux Ziouv Yesu. An^maa naaiv joux waac yiem loz-ngaengc waac maaih eix leiz se benx maiv bueix fai maiv nziaauc jiex dorn nyei sieqv, mv zeiz sieqv dorn ganh hnangv. Le^mbe^kaa zuqc heuc An^maa ndaangc ninh dorng jaa caux I^sakc nyei ziangh hoc, bun cing benx hnangv nor, maiv nziaauc jiex dorn nyei sieqv. Yiem Septuagint wuov buonv Ging-Sou faan benx Hipv^lu waac daaih wuov, duqv faan An^naa benx Janx-Gikc nyei waac gorngv benx maiv bueix jiex dorn nyei sieqv. Naaiv se doix Ging-Sou longc nyei wuov joux waac yiem naaiv buonv kuv fienx sou fai yiem naaiv Matv^taai naaiv buonv Ging-Sou oc. Weic naaiv Yesu nyei mbuox fai Yesu cuotv seix se yiem maiv bueix jiex dorn nyei sieqv. Naaiv se longc jienv haic bun taux meih, bun taux yie, bun taux mbuo nyei sienx fim. Weic naaiv ih zanc yie oix cingx daaih oix bun mbuo mangc taux Ziouv Yesu nyei mbuox. Se gorngv mbuo samx mangc naaiv norm dorngx longx nor, maaih dauh maiv nziaauc jiex dorn nyei sieqv, oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn, oix cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. Eix leiz se Tin-Hungh caux mbuo yiem. Mbuo maiv buatc jiex mienh heuc Ziouv Yesu I^maa^nu^en. Mv baac ninh mbuo ndau wuov zuqc mienh heuc Ziouv Yesu, weic zuqc naaiv se benx ninh nyei mbuox. Ziouv duqv naaiv norm mbuox weic zuqc Ziouv oix tengx ninh nyei baeqc fingx leih ndutv ninh mbuo nyei zuiz. Weic naaiv Yesu fai Ziouv Yesu se benx ninh nyei mbuox. Mv baac yiem naaiv, Ziouv maaih mbuox heuc I^maa^nu^en, eix leiz se Tin-Hungh caux mbuo yiem. Ziouv Yesu maiv haih benx I^maa^nu^en se gorngv maiv cuotv seix yiem maiv nziaauc jiex dorn nyei sieqv. Ninh maiv haih benx Njoux Ziouv Yesu se gorngv maiv cuotv seix benx I^maa^nu^en. Maaih mienh heuc ninh benx Njoux Ziouv Yesu weic zuqc haaix nor? Ninh benx Tin-Hungh dongh daaih caux mbuo yiem. Naaiv se benx longx haic yaac longc jienv nyei zien leiz, dongh Ging-Sou gorngv taux, yaac lengc jeiv Matv^taai duqv nuqv jienv gorngv taux Ziouv duqv cuotv seix daaih yiem naaiv baamh gen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maaih camv nzunc mbuo buatc Ziouv Yesu duqv cuotv seix yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, weic Tin-Hungh nyei en, cuotv seix weic maanc mienh, daic weic maanc mienh, siouc kouv taux daic weic maanc mienh. Ziouv Yesu cuotv seix maaih mbuox gauh aiv fin-mienh. Mv baac mbuo buatc taux ih zanc nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu nyei mbuox Tin-Hungh duqv taaih ninh, bun ninh maaih njang-laangc. Hnangv Hipv^lu Sou 2 zaang 9 yiemc gorngv, Yesu benx longx haic nyei fongc horc ziec dongh Tin-Hungh a'hneiv fai dongh Tin-Hungh zipv duqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Yesu cuotv seix daaih yiem naaiv baamh gen benx longx haic nyei fongc horc ziec bun Tin-Hungh a'hneiv. Mbuo ganh maiv haih daic weic baamh mienh nyei zuiz. Mv baac maiv gunv mbuo haih zoux duqv, mv baac Ziouv maiv haih zipv duqv mbuo nyei ziangh maengc. Ziouv Yesu ganh nduqc dauh hnangv, dongh haih tengx duqv, haih njoux duqv mbuo yietc zungv lungh ndiev mienh. Meih hnangv haaix nor haih benx Giduc mienh? Se gorngv maiv sienx Yesu cuotv seix yiem maiv nziaauc jiex dorn nyei sieqv. Se gorngv mbuo gorngv mbuo benx Giduc nyei mienh, bun cing gorngv mbuo oix zuqc sienx gorngv Yesu cuotv seix yiem maiv nziaauc jiex dorn nyei sieqv. Bun cing Ziouv Yesu cuotv seix za'gengh cing-nzengc, yaac benx cing-nzengc nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu benx Tin-Hungh dongh yiem caux mbuo. Ziouv Yesu benx Njoux Ziouv. Ninh cuotv seix yiem maiv bueix jiex dorn nyei sieqv. Ninh benx meih nyei Njoux Ziouv yiem meih nyei maengc nyei fai? Ziouv Yesu benx meih nyei Giduc, benx meih nyei Njoux Ziouv nyei fai? Ninh laengz cuotv seix benx baamh mienh yiem naaiv baamh gen. Ninh cingx daaih haih njoux meih. Ninh haih njoux meih yaac njoux yie, njoux mbuo nyei zuiz. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax daic weic nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Naaiv se mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Naaiv se mbuo nyei Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih nyiemc Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv nyei fai? Meih nyiemc Yesu duqv cuotv seix benx cing-nzengc nyei mienh daaih njoux meih nyei zuiz nyei fai? Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yaac korv-lienh meih, bun meih duqv zipv ninh benx meih nyei Njoux Ziouv. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo hoqc taux naaiv ndaangc. Dieh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih hoqc borqv jienv naaiv mingh oc. Ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mienh muoz-doic yietc zungv dauh dauh. Dieh hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn nyei, Shalom. cuotv seix daaih benx baamh mienh nyei Dorn. Yesu dorh jienv baengh orn tengx jiez gorn lorz Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh korv-lienh buatc mbuo baamh mienh kungx oix mingh tien, ninh cingx bun ninh nyei Njoux En tengx mbuo baamh mienh duqv njoux. Yesu cuotv seix daaih zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ninh dorh tin-dorngh nyei njien-youh bun mbuo baamh mienh duqv zipv jienv fiou. Ninh dorh jienv njang njiec taux naaiv ziux mbuo baamh mienh, maaih njang ziux mbuo cingx mangc duqv zien, liuz mbuo zimh jienv mingh lorz baengh orn. Yiem naaiv lungh ndiev Yesu nyei njang ziux njiec, gan Yesu nyei zaux-mbiex, maiv zuqc gamh nziex hmuangx nyei dongh lingc. Yesu nyei njang ziux njiec gormx naaiv norm baamh gen, maiv sienx nyei mienh maiv hiuv duqv zien, gorngv Ziouv Yesu nyei njang dongh haaix. Yesu cuotv seix daaih benx mbuo nyei gorn-nyuonh. Yesu daaih njoux mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo duqv nzuonx yiem wuov tin-dorngh. Ging-Sou yaac gorngv yiem wuov tin-dorngh za'gengh nzueic haic, maaih nzoih fin-mienh caux jienv tin-cai yiem wuov tin-dorngh baaux nzung ceng Ziouv. Yiem naaiv lungh ndiev Yesu nyei njang ziux njiec, gan Yesu nyei zaux-mbiex, maiv zuqc gamh nziex hmuangx nyei dongh lingc. Yesu nyei njang ziux njiec gormx naaiv norm baamh gen, maiv sienx nyei mienh maiv hiuv duqv zien, gorngv Ziouv Yesu nyei njang dongh haaix. Yesu cuotv seix daaih zoux mbuo nyei gorn-nyuonh. Yesu daaih njoux mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo duqv nzuonx yiem wuov tin-dorngh. Ging-Sou yaac gorngv yiem wuov tin-dorngh za'gengh nzueic haic, maaih nzoih fin-mienh caux jienv tin-cai yiem wuov tin-dorngh baaux nzung ceng Ziouv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.